G'uiˬsha ha lehˬ tuˬ hk'a hteꞈ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ ve nyi ma dawˇ ha lehˬ, ha lehˬ tuˬ mehˆ hpaiˍ shehˍ htaˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ dawˇ sha tuˬ piˇ naˍ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ hkiˇ tuˬ ngaˬ hk'aw maˇ g'awˬ cawˬ yaˇ. Yeˍsuˆ ngaˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw lo awˬ g'euˆ te maˇ cawˬ. Hk'aˬ htaˇ chi htaˇ dawˇ hpaˇ chehˇ ve awˬ g'euˆ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'euˆ hk'aw lo ngaˬ g'a chehˇ htaˇ, dawˇ sha ha lehˬ tuˬ hk'a hteꞈ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ ve nyi ma g'a nuˇ leh, hk'a mui hkawˇ hk'a maˇ hpehꞈ htaˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh, a shaꞈ laˇ. Ngaˬ ve mawꞈ k'aw hk'aw yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw lo awˬ g'euˆ te maˇ cawˬ. Hk'aˬ htaˇ chi htaˇ dawˇ hpaˇ chehˇ ve awˬ g'euˆ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'euˆ hk'aw lo ngaˬ g'a chehˇ htaˇ, dawˇ sha ha lehˬ tuˬ hk'a hteꞈ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'euˆ hk'aw lo ngaˬ g'a chehˇ htaˇ, dawˇ sha ha lehˬ tuˬ hk'a hteꞈ cawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi ve awˬ hk'aw, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve hk'e biˇ laˇ chehˇ. Maˇ mawˇ maˇ kaˇ jaw ve awˬ caˇ teˇ hpaˍ htawˇ, ngaˬ hui g'a mawˬ g'a kaˇ chehˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ tehꞈ nyi leh g'a htawˇ, tawˍ taˍ tuˬ te maˇ g'a-oˬ hpehꞈ la chehˇ-oˬ. Miˬguiˬ luˬ k'ai chehˇ peuˬ-oˬ, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ jaˇ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ neˇ la chehˇ ve-oˬ law. Miˬ heˆ eˇ kaꞈ tuˬ ve hk'a chehˇ, miˬguiˬ leh htawˇ kaꞈ, mvuhˇ haw hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, ha lehˬ ve awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve bon htaꞈ kaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui dawˇ nawˇ chehˇ-aw sheˍ laˇ. Aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi taˉ ve le. Aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi awˬ chi hk'e yoˬ. G'uˇ lawˉ teˇ maˬ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e te laˬ tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a cawˬ cawehˬ te laˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, yawˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ htaˇ maˇ k'oˆ, chi teˇ hkui maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ fawˉ mehˍ ve chaw, nyiˉ piˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ nyi oˇ ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ hehˇ chaweh k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ nyi oˇ ve teˇ nyi gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ fawˉ mehˍ piˇ ve chaw oˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha htaꞈ g'a hpaˆ daꞈ k'ai leh, moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve pa taw, fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la ve awˬ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui Jawˇmawˇ htaꞈ anˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ kaꞈ chi hk'e k'oˆ jaw ve yoˬ. Yaꞈ nyi tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ, teˇ nyi k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a tuˬ ve oˇ ve htaꞈ tehˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi tuꞈ ve hkanˍ ve chi teˇ hpaˍ chi awˬ teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ pon g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, shu jawꞈ laˇ ve, shu htawnˍ yuˬ keu laˇ ve chi awˬ, G'uiˬsha yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ keunˍ daꞈ tuˬ G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ ceuˬ law k'o, G'uiˬsha chi awˬ hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, nawˬ htaꞈ shu fawˉ mehˍ laˇ ve, nawˬ htaꞈ shu nyiˉ laˇ ve, nawˬ htaꞈ yuˬ leh shu htawnˍ hk'aw keu laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ chi awˬ, G'uiˬsha yawˇ nyi leh mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, te hk'awꞈ shehˍ hpaˇ chi awˬ ngaˬ hui maˇ heˆ, G'uiˬsha yawˇ yoˬ tehꞈ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chi awˬ aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw leh awˬ, 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ehˉ 11 te leh 12 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ Liꞈ hpu maˇ g'aw puiˉ, liꞈ maˇ shiˍ ve law k'o, chi teˇ hkui ngaˬ g'aw maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ geh teˇ geh a yehˇ te leh hk'a dehꞈ na taˍ sheˍ. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ pon ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi hk'e bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha kuˬ yuˬ taˍ ve awˬ bon htaꞈ nawˬ hui keunˍ ve chaw hpehꞈ la tuˬ maˇ k'oˆ, daꞈ ve htaꞈ hk'a dawˇ law ve hk'a peu-eˬ leh, yonˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ, yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw nawˬ hui te peuˬ hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui chi hk'e te ve k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve hk'e, nawˬ hui htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ leh, yawˇ htaꞈ pa taw nawˬ hui htawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, choˬ kaˬ lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon yawˇ bon hk'aˬ hk'e te lawˬ chehˇ ve le. Choˬ kaˬ lo yawˇ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ pon ngaˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chi hk'e bon lawˬ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve maˇ k'oˆ, a yehˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 18 ehˉ 1 te leh 7 awˬ hk'aw lo nawˬ nyi sheˍ. Choˬ kaˬ lo ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi ma maˇ luˬ leh bon lawˬ chehˇ tuˬ, Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ te taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Venˇ teˇ venˇ awˬ hk'aw lo suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ chi awˬ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ maˇ kawˆ leh awˬ, chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, venˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo menˇ chawˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ oˇ ve teˇ g'aˇ geh awˬ, teˇ hkui teˇ hkui k'ai leh awˬ, ngaˬ ve canˇ paˍ ngaˬ htaꞈ yaꞈ laˇ ve htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ pon a ciˉ te laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ oˇ ve teꞈ chiˉ maˇ te piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ ve, Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ maˇ kawˆ, chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan ve chaw hpehꞈ ve htawˇ, menˇ chawˇ ma chi ngaˬ htaꞈ shuꞈ shaꞈ laˇ ve pa taw, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ yawˇ awˬ pon te piˇ tuˬ yoˬ. Hk'e maˇ heˆ k'o, yawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ laˬ leh ngaˬ htaꞈ shuꞈ shaꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ g'a ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ ve htaꞈ dawˇ nyi-oˆ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, tanˇ hkuiˇ tanˇ vanˇ yawˇ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve k'o, G'uiˬsha lehˬ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui awˬ pon maˇ te piˇ tuˬ leh laˇ. Yawˇ maw chaweh law chehˇ tuˬ leh laˇ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ yawˇ yawˇ hui awˬ pon haˆ haˆ te piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ g'a chehˇ-aw laˇ. Nawˬ G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hk'a shuˍ shuˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ piˇ chehˇ-aw laˇ. Nawˬ ve chaw ceuˬ nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ piˇ chehˇ-aw laˇ. Shu Hkriꞈ yaˇ maˇ te sheˍ ve chaw awˬ pon nawˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ piˇ chehˇ-aw laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, bon lawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ bon maˇ lawˬ ve yoˬ law k'o, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ maˇ va tehꞈ yawˇ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon maˇ lawˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ maˇ va ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui te ve kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ hpehꞈ la maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui tcuh yaˇ Pawˇluꞈ htaꞈ henˇ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Yawˇ chi awˬ hk'aˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ, Manˇ mvuhˇmiˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ, Vietnam mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ le le htawˇ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ piˇ loˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Caˉ leh choˬ kaˬ lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon bon k'awꞈ lawˬ piˇ sheˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha kuˬ yuˬ taˍ ve htaꞈ keunˍ ve chaw hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ bon lawˬ piˇ ve yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, keunˍ ve tehꞈ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Keunˍ ve tehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ nawˬ shiˍ gaˇ ve yoˬ law k'o, kuˬ yuˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui a k'aw lawˉ g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ ve chi awˬ, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ dawˇ law ve le. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ehˉ 9 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve paw hkuˇ kaꞈ nawˬ hui hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ nawˬ hui htaꞈ kuˬ tawˆ la peuˬ. Hk'e te leh, yawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ lawn shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, choˬ kaˬ lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ ve dawˇ law kuiˬ hk'a tawˍ lehˆ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ ve maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aˇ leh G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha yawˇ te laˇ peuˬ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ dawˇ law ve le. Yawˇ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ htaꞈ kuˬ yuˬ leh awˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ lawn shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ poˬ laˇ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ shu htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ poˬ laˇ. Nawˬ awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te laˇ ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ shaˉ hkiˉ hkanˍ maˍ piˇ peuˬ laˇ. Nawˬ awˬ to ha lehˬ ve bon hkawˇ kaꞈ maˇ maˍ, shaˉ hkiˆ kaꞈ maˇ hkanˍ maˍ piˇ, chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve htaꞈ maˇ keunˍ sheˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui keunˍ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ piˇ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maꞈ. G'uiˬsha nawˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve kanˉ te laˇ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te peˍ paˇ laˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'aˬ hk'e g'a ve, k'ai leh shu htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha kuˬ yuˬ taˍ ve htaꞈ keunˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Caˉ leh, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon aˬ htoꞈ ma awˬ pon bon lawˬ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, daꞈ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve hk'e te peuˬ tuˬ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve yoˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma te leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ bon lawˬ piˇ ve le. Roˉmaꞈ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 7 ehˉ 18 te leh 25 awˬ hk'aw lo nawˬ nyi sheˍ. Yaꞈ shawˉ awˬ yanˇ ngeh ve pa taw leh ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˇ g'aw maˍ laˇ-oˬ. Choˬ kaˬ lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ daꞈ ve htaꞈ dawˇ cheˆ leh te-a tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ ca te k'ai ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ tuꞈ hkanˍ jaˇ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ kaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw ngaˬ lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ chi hk'e shaˉ hkiˆ hkanˍ leh k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw laiˉ pawˆ k'o ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ dawˇ cheˆ leh te-a yoˬ tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ pawˆ k'o g'aˇ nuˇ ve awˬ hk'aw lo te maˇ g'a ve hk'oˆ kaꞈ, maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ hteꞈ te k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui leh daꞈ ve awˬ ceuˬ te-a tehꞈ te leh dawˇ cheˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh bon g'aˇ hteꞈ lawˬ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 26 ehˉ 41 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ g'aw maˍ laˇ tuˬ yoˬ, teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ na taˍ sheˍ. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ hui beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ bon lawˬ leh shaw taˍ-oꞈ. Nawˬ hui te gaˇ ve nyi ma cawˬ ve htawˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ lehˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ pawˆ k'o Yeˍsuˆ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Laiˉ pawˆ k'o ngaˬ hui ve nyi ma chi daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ nuˇ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to maˇ k'oˆ, daꞈ ve htaꞈ te-a tehꞈ dawˇ cheˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh bon g'aˇ hteꞈ lawˬ ve awˬ hk'aw lo g'a taˍ te k'ai tuˬ chi a yehˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o ngaˬ hui ve nyi ma te gaˇ ve htawˇ kaꞈ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ nuˇ k'ai puiˉ ve yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ te-a tehꞈ dawˇ chehˇ ve le. Nawˬ awˬ to awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ taˍ te-a veuˬ tehꞈ dawˇ chehˇ ve le. Nawˬ dawˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ law k'o, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ k'ai sheˍ tehꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ choˬ kaˬ lo caˉ leh, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon aˬ htoꞈ ma bon lawˬ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yonˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve hk'e te peuˬ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ ceˇ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ ceuˬ te peuˬ tuˬ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve yoˬ ceˇ. Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ moˍ chi awˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui yonˍ ve chi awˬ nyi ma hk'aw lo ceh tiˉ yonˍ ve maˇ heˆ awˬ. Yawˇ hui yonˍ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ te tawˆ la ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ chi ma ve htaꞈ maw piˇ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ yaꞈ nyi uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ-aw laˇ. Nawˬ awˬ to yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ-aw le. Nawˬ yonˍ taˍ ve hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a shuˍ shuˍ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te tawˆ la tuˬ chi a yehˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ te tawˆ la leh, chaw yaˇ chi ma ve htaꞈ maw piˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ka naˉ ehˉ 12 htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi a shaˍ. Choˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon chi hk'e bon lawˬ piˇ ve chi awˬ, yawˇ aˬ htoꞈ ma htaꞈ dawˇ law leh chi hk'e bon lawˬ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, nawˬ htaꞈ pa taw, Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ dawˇ law leh bon lawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ htaꞈ pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a chehˇ-aw laˇ? Nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a chehˇ-aw laˇ? Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve taˇ k'oˆ sheˍ. Laiˉ pawˆ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ shu k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ ve hk'a biˇ tawˆ la ve yoˬ. Laiˉ pawˆ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw leh awˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ shu k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ tawˆ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, nawˬ hui awˬ hk'aw lo miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ, miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ leh miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ chehˇ-aw laˇ? Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a yehˇ te ve chi awˬ, nawˬ yawˇ awˬ pon kanˉ hk'aˬ ma te-oˬ ve htaꞈ a yehˇ te ve maˇ heˆ awˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve chi awˬ hk'a lehˬ, nawˬ htaꞈ pa taw, nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ pa taw, yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve chi htaꞈ G'uiˬsha a yehˇ te leh awˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh awˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ pa taw G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ-oˆ. Ngaˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ pa taw G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, co caˇ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ teˇ geh a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Caˉ leh 12 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ ve le. Yawˇ htaꞈ pa taw nawˬ hui htawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ htaꞈ dawˇ law leh bon lawˬ ve yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, choˬ kaˬ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ-aˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ oˇ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui htawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, nawˬ aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ oˇ ve htaꞈ dawˇ law ve laˇ? Maˇ heˆ leh awˬ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ hpu shi mawˇ jeˬ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ceh nawˬ dawˇ law leh g'aꞈ ca chehˇ ve laˇ? Nawˬ to leh awˬ miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi leh g'aꞈ ca chehˇ ve ceh yoˬ law k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ nawˬ geh maw maw chehˇ maˇ g'a. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ oˇ ve teˇ maˬ ceh nawˬ geh co co chehˇ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ shawˉ ngeh chaweh ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ a yehˇ te leh g'aꞈ ca loˬ tehꞈ, ngeh chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi ma e ceh piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ a shaꞈ hk'a peu-eˬ nawˬ awˉ bon tiˉ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ nawˬ a loˍ tiˉ hpehꞈ piˇ. Yehˬ ve yaꞈ k'aw g'a chehˇ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ. Teˇ nyi le sheˍ yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ yaꞈ k'aw hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ tiˉ chiˇ aꞈ laˇ. Nawˬ awˬ pa lo tiˉ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ, dawˇ hk'aˇ htawˇ maˇ daꞈ. Daꞈ ve shaˉ hkiˆ htawˇ ngaˬ maˇ cawˬ. Oˇ yehˬ, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw hk'e ceh nawˬ shawˍ gaˇ ve laˇ, nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ bon maˇ jaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo nawˬ kaꞈ awˬ bon cawˬ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ loˍ chehˇ ve nawˬ ve ceuˬ caꞈ, nawˬ htaꞈ loˍ chehˇ ve nawˬ ve hk'aˆ lawˬ, nawˬ htaꞈ loˍ chehˇ ve nawˬ ve chaw ceuˬ, nawˬ htaꞈ loˍ chehˇ ve nawˬ ve mvuhˇmiˬ, nawˬ htaꞈ loˍ jaˇ ve iˉ jaˇ ve chaw, nawˬ htaꞈ loˍ jaˇ ve tuꞈ jaˇ ve chaw, nawˬ htaꞈ loˍ chehˇ ve hawˬ chehˇ ve chaw, nawˬ htaꞈ loˍ chehˇ ve meuꞈ chehˇ ve chaw, hk'a peu-eˬ awˬ pon nawˬ kanˉ te loˍ awˬ yanˇ cawˬ htaˇ, nawˬ puiˉ nawˬ shiˍ ve hk'e nawˬ te loˍ. Ngaˬ a shaꞈ g'a te ve, g'a nuˇ kuiˬ chaw maˇ jaˇ, shu hk'e maˇ cheuˬ le. Co caˇ tuˬ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ, dawˇ hk'aˇ htawˇ maˇ daꞈ. Daꞈ ve shaˉ hkiˆ htawˇ ngaˬ maˇ cawˬ. Oˇ yehˬ, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw hk'e ceh nawˬ shawˍ gaˇ ve laˇ, nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ bon maˇ jaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo nawˬ kaꞈ awˬ bon cawˬ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ loˍ chehˇ ve nawˬ ve ceuˬ caꞈ, nawˬ htaꞈ loˍ chehˇ ve nawˬ ve hk'aˆ lawˬ, nawˬ htaꞈ loˍ chehˇ ve nawˬ ve chaw ceuˬ, nawˬ htaꞈ loˍ chehˇ ve nawˬ ve mvuhˇmiˬ, nawˬ htaꞈ loˍ jaˇ ve iˉ jaˇ ve chaw, nawˬ htaꞈ loˍ jaˇ ve tuꞈ jaˇ ve chaw, nawˬ htaꞈ loˍ chehˇ ve hawˬ chehˇ ve chaw, nawˬ htaꞈ loˍ chehˇ ve meuꞈ chehˇ ve chaw, hk'a peu-eˬ awˬ pon nawˬ kanˉ te loˍ awˬ yanˇ cawˬ htaˇ, nawˬ puiˉ nawˬ shiˍ ve hk'e nawˬ te loˍ. Nawˬ htaꞈ loˍ chehˇ ve nawˬ ve ceuˬ caꞈ, nawˬ htaꞈ loˍ chehˇ ve nawˬ ve hk'aˆ lawˬ, nawˬ htaꞈ loˍ chehˇ ve nawˬ ve chaw ceuˬ, nawˬ htaꞈ loˍ chehˇ ve nawˬ ve mvuhˇmiˬ, nawˬ htaꞈ loˍ jaˇ ve iˉ jaˇ ve chaw, nawˬ htaꞈ loˍ jaˇ ve tuꞈ jaˇ ve chaw, nawˬ htaꞈ loˍ chehˇ ve hawˬ chehˇ ve chaw, nawˬ htaꞈ loˍ chehˇ ve meuꞈ chehˇ ve chaw, hk'a peu-eˬ awˬ pon nawˬ kanˉ te loˍ awˬ yanˇ cawˬ htaˇ, nawˬ puiˉ nawˬ shiˍ ve hk'e nawˬ te loˍ. Hk'a peu-eˬ awˬ pon nawˬ kanˉ te loˍ awˬ yanˇ cawˬ htaˇ, nawˬ puiˉ nawˬ shiˍ ve hk'e nawˬ te loˍ.